ndicoshwe ngabantu ngama-timer kwezi zindlu like bandisenza izizwingqo embida abiwa deep i-deep le nto and iyandidlwayizelisa intliziyo yam yabo banilibele kaka benzothetha no so ufumaniseka kule dladla kukho la magqirhakazi apha nentoni yabo so abantwana bashaya izweyi yabo esi sikhathi yabo nam ndibaselekile mosileweni sinasilewe so kufumaniseka ngoku kusiwa ukutya yabo kuthiwa makuphakelwa amagqirha nentoni bro ezinto abazenzayo apha mama fane nathi ndifika phaa ningena lo nozala uhleli kukho uhambaze yabo kukho intwana apha nayo iyabonakala nanobelapha ko-15 like 14 yabo nayo isesiphehlweni le ntwana i-in between la andiyazi yayisenza ntoni in between amathanga uhambaze ndiyangena mna yabo uba ndiyanqonqoza basizisa yabo kuzotya utywala bamagqirha nentoni yabo qhu phakathi yayitaka le ntwana naye wathi vu nontoni yabo wazibiza ke intontoni yabo heyi so kudlwayizeliswa kwenza ithi le nto irongo mani into yenzekayo phaa wena Brian onayibonayo mfethu imagine but ucosha umntana akona 9 years ayeshaya ezawewe ikonela kakala igqirhakazi igqirha phofu nomjita nanowasengcobo okanye nguzithi lamjita wonke umntana wefemale wayengena phayana yabo eyokwenza into zesiphehlo lakaka yamshaya ibhola la kaka fondini yayinabafazi abayi-100 and something yayiphume ku-cutting edge lo kaka yabo 100 bonke abantwana abanye bafika bena-9 brapha